kete beripti, bala, sonıń menen bizler qalıp qoyıppız. Jete aldıńız ba? Ay, jettim ǵoy, bala. Ay, zatlar, bala, ózimnen burın kelipti, ay. Ow, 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 ow! Ne bále, kózge qaramaysań ba? Ey, ne deyseń? Tartsań ayaǵıńdı, tóbem teseyin demen ǵo. Ayaǵımnıń astına nege basıńdı qoyasań? Bılay qashıp tur, túsemen. Qashıp tursa, ayaǵımnıń astında qap qoyarsań. Adamlar qızıq ay, bular, tap dayısınıń úyinde júrgendey. He, uyqısırap júrgen ǵo. Sonda jańa ekinshi lap qoyadı-aw. Ay, júdá, seniń quwıp kiyatırǵan balıǵıń terekke órmelep, ol bir ógiz be edi, dep. Awa, awa. Ay, keshe bala bir eki balıqtıń ushıp baratqanın kórdim. Haw, qayaqqa baratsań dese, qara tereńge dep. Usı waqıtqa deyin tolıp turǵan teńizdiń suwı qayaqqa ketti, hayranman-ay. Oqıǵan balalardıń aytıwına qaraǵanda, jeri awǵan deydi. Sol Araldıń suwları soyaqqa sırqılǵan deydi. Bulardıń bári biykar gáp. Keshe men bir jumısım shıǵıp Nókiske barǵanımda, ana Bahadırdıń mashinın minip ketip baratırsam, radiodan bir xabar esittim. Mına jer sharınıń yarımın alıp turǵan arqa bette muzlıq bar eken ǵoy. Sol muzlıq kúnniń ısıwı menen erip atırǵan. Eger bári eriy qoysa, Aral tolmaq túwe, mına Dawıt gúrriń mantıǵıp qalatuǵın qusaydı. Kim mashin deyseń? Bahadırdıń. Aw, Bahadırıń kim? Bahadır degen xalıq artisti, ataqlı qosıqshı. Urdı-aw laptı. Sol seniń mashinań ma gezetuǵın ba edi? Haw, inanbaysız ba? Haw, minekey, mına nan bar ǵoy. Úyinde bir aqsham qondım. Tómende awqat jep, tamnıń basında jatadı eken. Bir tamnıń ústine bir tamdı salıp qoyıptı. Sonday ataqlı artisttiń úyinde bolǵan bolsań, qanday baxıtlısań, Sháke. Ay, Shamurat, meniń qulaǵım awırlaw edi. Qasıma kelip aytshı. Ya Alla! Bahadır degen ózimizdiń bala ǵoy. Aw, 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 qayaqqa barasań? Aw, qayaqqa? Jańa xalıq artisttiń aldına baraman. Xalıq artisti? Bu jerde xalıq artisti kóp. Qaysısına barasań? Kim aytadı saǵan kóp dep? Ol ózi birew. Usı jerde otırıp sen bilmeyseń, awılda júrip men bilemen. Túsinbedim, aǵa. Televizor kóriw kerek. Waqtı-waqtı stolovoydan awqat jep turıw kerek. Haw, bilmedim, aǵa. Sırtqa shıǵıp turıń. Siziń izlegen adamıńız bul jerde joq. Haw, jańa ǵana meniń aldımda kirdi ǵoy. Ha, aynanayın. He, súwreti tur ǵoy. Há, siz Bahadır Muradovichti aytıp tursız ba? Hawa da. Jańa ǵana ekewimiz asxana aldında sóylessek. Sen onı kóp deyseń. Birew ol. Haw, aǵa, ol házir kirdi ǵoy. Házir yarım saattan keyin spektakl baslanadı. 2 saattan keyin kelesiz. Yaq, ol kóp boladı. Má, telefon et. Sırtta xalqıń kútip tur de. Xalıq? Ol xalıq artisti aqırı. Haw, Baxtiyar inim, mına aqsaqal Bahadır Muratovtı kútip turǵan eken. Sırtta xalıq jıynalıp kútip tur deydi ǵoy. Yaqshı, aytaman. Sırtta hesh kim joq ǵo. Adamlar kóp degeni qáne? Mine, men xalıq. O, aqsaqal, taǵı el keldińiz be? Yayja ma, meni qalay tawıp keldińiz? Aw, men gápimdi tawıspay turıp, siz ketip qaldıńız. Sonnan keyin izińizden taksi menen quwıp keldim. Yashulla, mende házir spektakl, júdá asıǵıspan. Ya, onı bilemen ǵoy. Oho, qızlarım, qızlarım, baxıtlı bolıńlar, yaqshı bolıńlar. Atlarıńızdı, atlarıńızdı aytıp turıńlar. Ay, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Boldı, boldı, boldı. Ne bále, namazsham shımshıǵınday juǵırlasıp kettińler ǵoy. Má. Má. Qalǵanlarıń shıǵıń endi, erteń kelesizler. Astaǵfirullah. Adamlardı sóylestirmeysizler hám túwe. Bola qoyıń, bola qoyıń. Haw, shıǵıń. Endi qaraǵım, meniń jumısım pitker. Universitettiń eń úlkenine barıp bir awız ayt. Endi óziń-aq oylanıp kór. Men bir sıyırdı qayaqtan tabaman? Ótirik emes, jalǵız sawın sıyırım bar. Onı olarǵa bersem, bala-shaǵam, haw, aǵarǵansız qaladı ǵoy. Ey, inim, mınan qara. Sen qasıńa bir-eki jigitti ertip úyge bar. Pákize bir jıllaǵan ata qoraz túyetawıǵım bar. Sonı saǵan soyıp, tuwrama qılıp beremen. Onıń ilajı bolar, yashulla. Házir meniń menen barıp bir oyın kór. Há, máyli. Jállat! Meniń pármanımdı orınlamaǵanı ushın Ǵáripti zindanǵa taslań. Shahım, bul ádalatsızlıq. Jállat, párman bárjay etilsin. Haw. Atajan, aqırı ózińiz balalıǵımızdan qosqansız ǵoy, atajan! Joǵal! Kózime kórinbe! Ayralıqtıń kúni. Jańa Ǵárip qayaqqa alıp ketti? Haw, meniń izlep kelgenim bir pul boldı ǵoy. Qoy, tawıp alayın. Aqır zamandı xosh Ǵáribim sawlıǵa bilen kelgeyseń. Ey, qapılıp qaldı. Qızım, jılama. Aydıń-kúnniń amaǵında nege jılaysań? Atajan, men jılamay kim jılasın? Endi Ǵáripti kóriw nesip ete me, etpey me? Qoy, shıraǵım, óydeme. Ol Ǵáribiń maǵan da kerek. Onı házir tawıp alamız. Mına ǵarrını kim jibergen, joq qılıń, bol, bol, bol! Haw, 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 hey, hey! Sharwamısań, sarwamısań, jazıpsań? Qaydan kelgen ǵarrısań? Shımbaydan keldim. Shamurat sherimshimen. Aw, jansızıń ne? Shahımızdıń baǵı háremine kiriwge kim ruxsat berdi saǵan? Baǵ háremin kórgenim joq. Men jańa Bahadır Muratov izlep keldim. Haw, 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 haw! A! Ótesh, kózińdi ash, Ótesh! Haw, mına ǵarrı qayaqtan ushıp keldi? Haw, Shamurat aǵa, ne bolıp qaldı? Bahadırjan, sen xalıq artistisań ǵoy. Aldıńda xalqıń otırıptı, otırıptı dep, mınaw jatırıptı. Qaraǵım, meniń qızıma tanki bolıp berseń. Yaqshı, bolaman, bolaman, aǵa.